Ҳҭыхратә гәыԥ аусура хацнаркит Очамчыратәи 32-тәи аухырҭатә ҭыԥ хадаҿы. Иара иаҵанакуеит аухырҭатә ҭыԥқәа фба. Иааидкыланы араҟа зыбжьы зҭиуа ҳәа асиа иҭагало 4000-ҩык иреиҳаны ауааԥсыра. Жәлар реизара адепутатрахь иқәгылоуп ԥшьҩык акандидатцәа. Ари аухырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа аԥшьбатәи аухырҭатә ҭыԥ аҟны рыбжьы рҭиуеит 1080-ҩык. Иара ашә аартын ашьыжь асааҭ 8 рзы. Асааҭ 8 рзыҳәан ҳалагеит, ишахәҭаз еиԥш, абжьыҭира. Иаауеит дырҩегь. Ну, хар амаӡам, уажәы ашьжьымҭан ауаа макьана ицәоуп, рыԥсы ршьоит. Ԥыҭраамҭак ашьҭахь, сааҭк ашьҭахь, нас иалагоит аара. Есқьынгьы ус акәын ишыҟаз. Агәыӷра ҳамоуп, гәаҳәарыла, гәыла-ԥсыла ирҭип рыбжьқәа. Лашькьындартәи ахәбатәи аухырҭатә ҭыԥ аҵанакуеит 30-тәи Кәтолтәи аухырҭатә ҭыԥ хада. Араҟа рыбжьы рҭиуеит 150-ҩык. Иазгәаҭатәуп алхрақәа еиҿкаарыла ишымҩаԥысуа, зехьынџьара икыдуп алхыҩцәа рсиақәа. Аҭыԥқәа рҿы иҟоуп акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәа. Ашәарҭадара иахылаԥшуеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Аокруг 30, участок хәба, азакәан ишаҳәо ала, асааҭ 8 рзы иаартны, авыборқәа ишахәҭоу зегьы-зегьы имҩаԥгара иаҿуп. Иахьа уажәы раанӡа рыбжьы рҭихьеит 19-ҩык алхцәа, ишахәҭоу зегьы-зегьы абас ибзианы иаауеит макьана. Очамчыра араион аҿы Аԥсны араионқәа зегьы рҿы еиԥш алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рышә аатит асааҭ 8 рзы азакәан ишаҳәо еиԥш. Убри инаркны ауааԥсыра алшара роуит абжьыҭиразы. Иахьа ижәбоит ааԥынра ишатәым еиԥш, амшгьы цәгьоуп, асгьы леит, аха убригьы иамыхәаԥшӡакәа, ажәлар агәаран иқәгыланы абжьыҭира иааиуеит. Уажәы ҳара аус ахьаҳуа Кәтолтәи 30-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы, асааҭ 12 маҷк иахысхьеит, зыбжьы зҭихьоу алхыҩцәа 30% рҟынӡа инаӡоит. Иара алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа ақыҭақәа зегьы рҟны иааидкылан иуҳәозар, 25% еиҳаны абжьыҭира ауааԥсыра ааихьеит. Араҟа ҳазҿцәажәо алхыҩцәагьы, анаԥшцәагьы зегьы иазгәарҭоит еилагара ыҟамкәа, азакәан инақәыршәаны алхрақәа шымҩаԥысуа. Кәтолтәи 30-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы иааидкыланы зыбжьы зҭиуа ҳәа асиа иануп 2400-ҩык инареиҳаны. Кәтол анаҩсгьы ари аҭыԥ хада иаҵанакуеит ақыҭақәа Џьгьарда, Ӷәада, Лашькьындар, Лабра. 30-тәи алхра ҭыԥ хадаҟын уааԥсырала иҳамоуп 2450-ҩуаак ауаа. Убарҭ рахьынтәи хә-ҭыԥк хаdak ҳамоуп, қыҭала иуҳәозар, агьырахь алхрақәа мҩаԥысуеит иахьа, азакәан аԥҟаррақәа ишаҳәо ала, ашьжьымҭан асааҭ 8 рзын аҭыԥқәа, алхратә ҭыԥқәа зегьы-зегьы ишахәҭаз иаартын, алхратә комиссиақәа ишахәҭоу аусура иаҿуп, анаԥшцәа ыҟоуп. Зыбжьы зҭиуа ауааԥсыра иазгәарҭоит иалырхуа адепутат ргәыӷрақәа шидырҳәало. Иахьатәи амш даара акрызҵазкуа мшуп ҳауаажәлар рзыҳәан. Кәтолаа ҳахьӡала ҩыџьа ҳаҷкәынцәа иреиӷьқәоу қәгылоуп. Иаԥсоу ҷкәынцәоуп, амҩа ду ианылеит, ҳаԥхьаҟа ибзиоу аусқәа рнапы ианырҵо Анцәа иааиҵаап. Кәтолаа иреиӷьу аҷкәынцәа ықәгылоуп. Еиҩшаны ҳәа егьыс ари деиӷьуп, ари деицәоуп ҳәа ҳәашьа са исымаӡам, исымаӡам. Нас ажәлар рыбжьы зырҭо иаҳа ргәыӷра здырҳәало, убыс аӡә дҳауазар акәхап. Асааҭ 12 рзы 25% рҟынӡа абжьыҭара иааихьан. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Бастуков, Аԥсуа телехәаԥшра.